23. Sathi and Dowell, right draw at the Gorwell, a Baden Powell, a V. Siwairon, dib-dab-dob. Siwairon, a beth yw'r esgus i'r wrthos hyn? Fe'n gwp, beth yw'r esgus di? Ryan. Geron. Fi wedi cael y galwad, Ron. Fi wedi gweld y gole. Fi'n rhaid o ymlaen draw ar gopa y don ac mae Highland 23. Sathi yn Dawel. Ryan! Ydych chi'n galw? Galw, ni'n gwyddio top y naill. O'n i'n clywed, Ron. O'n i wedi mynd. Trynu ti sydd yn mynd i'r le? Wedi mynd, Ron. Wedi cael fy hudo i ffwrdd ar nodau per ein can. Ein can? Can y Boy Scouts. Rŵn, rhaid o ymlaen draw ar gopa y don. Fi'n gweld, wyt ti wedi ymuno o'r Boy Scouts te? Gwr, y waffs. Wrth gwrs gyda'r Scouts twp, wedi cael y galwad, Ron. Galwad y mawr tu allan. Y beth? Y great outdoors, Ron. Na'r bywyd, Ron. Na ti bywyd iach achan iach, dan yr awyr agored, cysgu dan y ser. Gwelais eifen liw dydd. Ar ffordd yr ucheldir iach, a'i berlod yn pwri'r ffridd, o bydded i'r ein iaith barai. A sipsiwn yw hwnna nag e Boy Scouts? Gwatwaria os felly mynd gwboi, ond ei ti'n edrych ar Rover Tenderfoot Davis R o'r Glanaman 83rd. Dib-dab-dob. Dib-dab-dob? Dib-dab-dob a Cela. A beth yw'r holl fath o dynnau na te? Breman, Badges! Badges. Proficiency badges. Right? Ti'n fel hwnna fyna? Geith o'i hwnna am gynnu tân, trwy rwbo dwy girl guide yn erbyn I gilydd. A ti'n fel hwnna fyna? Geith o'i hwnna am ffindo'r dwy girl guide yn y lle cynta. A beth oedd hwnna te? Ta'n gweud am bod i hwnna, mae dwy girl guide mas ma'n ar dan. Ai. Beth yw hwn? Megl. Megl. A GSM. General Service yn meddwl? Glanaman Scout Movement. Ti'n moyn gweld y ngwlwm I? Fan? Cwlwm. Fi'n invento cwlwm. Gall neb I ddato de. Wyt ti? Wel os cordyn y ti? Mi ddylai bob Boy Scout gario darn o gordyn yn ei boced ef. Dib-dab-dob, na'r arwyddat, wel. Gei byddwch barod, ti? Oce, no. Ade, cytio hwnna fyny fath, wyt ti'n fyny? A fi chi'n ffemas gyn diwedd. Ni o'n sy'n mynd. Hei, gweld beth sy'n mynd. Ha. Cylleth. Cylleth? A ti'n gweld y peth am yna? Ia. I dyn ni cyffile mas o sgwitiau Boy Scouts. Oce? A na fydd arall sy'n dyn ni fyny. Whistle? Gyda reit, whistle. A hwn fan hyn? Rheole'r mudiad? Age, address book. Na fe gethau afel ar ddwy bod girl guide yn y cyffig gynta. Ag wrth gwrs, fel ti'n gofyn gyda. Ia. Cordyn. Reit. Byddwch barod, Ron. Byddwch barod. Dal y bwyd o lan. Dal o lan. Fel un? Na ti, fel lan. Ade. Right. Mae'n testo hwnna? Ti'n hwnna fyny? Codyn nhw e? Diolch yn fawr, Chi'n control yn ei fyny? Ade. Edrych hwnna un ade. Oce. Right. Tira mas o hwnna. Right. Clever sticks. Gynna, alli di fod yn dywed I fi gymryd mlaen ar rhaglen yn cyfamser? Gweithio'n galed ar y cordyn na. O reit, o'n ddim gweithio. Ti'n clwmio'r rhaeg. Mlaen ar rhaglen. Y cwn. Wel, fel y dweud eich ar y dechrau, mae lot o beth yn bleserus yn chi. Mae Bryn o'n i fel arfer wrth gwrs, ac mae gwestai arbennig gyda ni, a merch fach ifanc I ganu eich wrthos yma. Ron. Beth sy'n bod nawr? Fi start, Ron, ag fi start.